Hai guys, welcome back to Kanto BB YouTube channel. Guys, pagi-pagi hari ini kakak saya, si Werna Official, bawa pigi berjogging. Sebenarnya ini bukan jogging ini, guys. Jalan kaki. Tidak jogging ni, tapi ini jalan. Sebab kaki dia kena kejutan jalan jauh, ambil korlat dulu. Jadi dia bilang sakit. Kamu tahu kah, guys, cara saya ada bawa coklat. Bilang jogging, guys, tapi ada gula, ada makanan kena bawa. Ni, guys. Perjalanan kami pi berjogging. Si Werni Official pun bikin vlog juga. Jangan kamu lupa subscribe channel YouTube dia. Jogging apa ini, guys, kalau sambil makan makanan? Paha saya sakit. Kamu tahu kah, guys, saya punya plan tadi, saya bilang, "Oh, saya pigilah ikut berjogging." Lepas itu, terus kami ambil itu yang sayur sana di kampungan, saya bilang, sebab kami ada sayur bah di kampungan. Jadi macam yang di kampungan tu lama sudah tidak kena ambil sayur dia. Jadi saya kira mau pigi ambil sana, sekali dia bilang si Werni mau apa, di Timadang, dia bilang. Astaga. Jauh-jauh juga mau tiga. Mana Timadang? Bukan sini. Yang itu tempat. Jauh, guys. Tapi oke lah. Kamu tahu kah, kawan-kawan? Ini daun pisang ni nah. Nakala abah. Ini ada pisang. Dia punya daun kan, guys, nangkala ab. Tapi tidak terjaga ni. Tapi subur kan. Ini jogging pakai selipar, guys. Ini bukan jogging ni, jalan kaki ni. Penat betul, guys. Penat. Guys, kami di sini saja. Penat pergi jauh. Jadi kamu mau tengok kah pemandangan kampung kami? Mari. Guys, di sini cantik betul. Tapi saya tahu kalau di sana gelap itu kan. Di kamera. Biarlah saya yang dapat menikmati dia punya kecantikan, kecerahan semua. Guys, sudah sanggup. Saya tidak pandai macam mana mau regangan, tapi biar. Tidak apa-apa aja. Yang penting ada pergi jogging, lari-lari. Ini ada. Guys, cantik kan tempatnya, guys? Tengok, boleh nampak semua sana. Guys, kami mau balik sudah. Mau pigi menyinggah lagi lah sana di kampungan, di rumah kami, mau pigi mencari sayur. Oke. Tapi, aduh. Cukuplah, guys, saya malas sudah berlari. Tiap saya punya peluh pun satu titik dia terkeluar, guys. Saya berpeluh-peluh juga lah. Deh. Dia juga peluh sedikit. Guys, kami sampai sudah. Kami menyinggah ambil sayur lagi. Hari ini saya rasa video saya terlampau panjang lah. Tapi tidak tahu lah bila kena edit. Kan? Kami harus melewati pagar, kawan-kawan. Saya buka yang ini. Nanti kita pasang balik. Harus ini. Pasang balik. Supaya, ya. Nah, sekarang dua kali buka nanti. Supaya tidak susah, guys. Ada lada-lada, guys. Ada apa itu? Gundok juga, ada pisang. Cumil ini kan punya tapayas, tengok. Sini saya mau ambil sayur manis saja. Sayur manis kami pun kecil-kecil lagi. Oh, ni ba lagi boh, baru begini. Ni, guys. Guys, lada, guys, banyak loh. Kamu tahu kah saya ada pokok delima juga di sini, tapi tengok guys, dia lebih besar dari yang di rumah, tapi dia belum ada buah. Pokok delima, guys. Banyak kok, guys. Mana? Tengok, guys, astaga. Ni lada ni besar-besar. Tengok. Tapi sebelum tu, merekam-rekam dulu. Yang ongos siri ba nga saya ambil dulu ni, guys. Saya ambil sayur manis, kakak saya dia ambil sayur. Ada lemon, guys, saya ambil sayur manis. Kakak saya ambil sayur-sayur lain. Saya minta juga lah dia binturong sikit. Guys, banyak no. Binturong banyak. Binturong kami dapat, guys. Guys, sampai si Werni minum muput ngai, guys, gara-gara banyak. Terlalu banyak, guys. Hasil dia, guys. Tengok. Guys, sudah siap, guys. Sekarang ini kami balik rumah sudah, dan video saya pada hari ini sampai sini saja. Terima kasih sudah menonton video ini. Jadi, ai gelap. Jadi, bye-bye.